Assalamualaikum pamandua kamasan ni Rene sabi namon atin niya sainsi namon kamatay in kahalan ni sabi ni mabisarata mga pamandua kamasan amo na yung pagnganan alamat sin tao magpangyam nampay na lamat kamasan mga pamandua kamasan bang nangyam magtuyan magasuko sing ginhawaran kata nay nasubuhon mga subutod dyan bang wayron na kamatay sin ginawa tawayra papanaw ano kanya nabiyayaon matawad na to di sabi naman kaya pamandukan ko atin ewan kundi sabkatan kapabilan ng iyam na magtuiso na pagkahawawang ang tuwig piyaso na malayo sa aning pagbidan iwan si nakauna iwan si masabiyaw na kanimin ng ako video bilang patumtum patumtum ini kukunin ni atin niya uno yung maksod patumtum mga pamandua kamasan na inalamat mangyamin mo na yung pagsutan sinamon sa bayang mga patiha sari ko na ilam mo din ini kato ini biura ko na lang sa ambok lapar sa ini kasalbang ko hiway tayo ini atin niya majukop siya misan inambok lapalin adakalaon nakatiray sab na may nang siya bakay